Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 k'awꞈ February pa 3 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, 63 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 1, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh goˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'a shuˍ, ngaˬ ve nyi ma nawˬ htaꞈ shiˉ jaˇ ve yoˬ. Meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma. Neˇ aˉ Laˇ huˍ yaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Hawˬ hk'e ve yaˇ cuˇ bvuhˆ-a k'oˆ ve le. Tawˇ maˇ yaw puiˉ law. Aˬ htoꞈ ma loˍ kaꞈ hawˬ ve teˇ te, naˬ kaꞈ hawˬ ve, meuꞈ kaꞈ hawˬ ve, hawˬ piˇ-a k'o awˬ e k'oˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Cuˇ hpeuꞈ-a leh taw ve teˇ shiˍ ve chi pa taw leh hawˬ hk'e ve yaˇ cuˇ bvuhˆ-a tehꞈ k'oˆ ve. Caˇ hk'e ve yaˇ k'o awˬ hk'aw leh uiˍ vaiˇ-a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ma chaw yehˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ yaꞈ taw puiˉ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceˇ. Ceuꞈ ve, meuꞈ ve leh geuꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Dawˇ cawˇ leh ceuꞈ-a laˇ k'o, maˇ yaꞈ taw ceˇ. Zuhꞈ muiˉ leh geuꞈ-a laˇ k'o kaꞈ, shu maˇ mawˬ pawehˇ maˇ shiˍ pawehˇ te te maˇ g'a-o k'oˆ ve, zuhꞈ muiˉ geuꞈ-a laˇ k'o kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ceuꞈ-a ve, dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ kaꞈ, haꞈ-a laˇ k'o kaꞈ naˉ, faˇ maˇ g'a-o, behˬ maˇ g'a-o tehꞈ k'oˆ ve, ceuꞈ ve, geuꞈ ve, meuꞈ ve, chi teˇ hpaˍ faˇ maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve awˬ ceuꞈ jaˇ laˇ k'o, meuꞈ jaˇ laˇ k'o, geuꞈ jaˇ laˇ k'o, ghai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ hawˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ hawˬ ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve chi a, ဆန္ဒ, nyi ma hk'aw ဆန္ဒ, desire k'oˆ ve, nyi ma hk'aw chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ oˇ paw nyi awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ k'oˆ ve chi wish k'oˆ ve, bon naꞈ hk'aw oˇ ve chaw nyi ma hk'aw maˇ cawˬ, mawꞈ k'aw meuˇ ceh leh te awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw cawˬ a laˇ k'o oˇ ve chi desire k'oˆ ve, yaꞈ pa taw a nyi shawˉ k'oˆ ve naˉ burning desire cawˬ k'o nyi ma hk'aw aˬ miˍ toꞈ aˬ miˍ chiˇ ve hk'e le ve cawˬ piˇ k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ kehˉ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma lo zeal tehꞈ k'oˆ ve le. Zeal tehꞈ k'oˆ laˇ k'o oˇ ve lehˬ, nyi ma hk'aw cawˬ ve tiˉ maˇ heˆ, awˬ to pui kaꞈ te htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw nyi ma tu jaˇ leh awˬ to pui tu te ve chaw k'o zealot k'oˆ ve le, maˇ hkawˇ k'o g'oˍ taˍ nuˆ k'oˆ ve naˉ, a shu yawˇ chaw ceuˬ awˬ pon nyi ma tu jaˇ leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ k'o a shu yawˇ awˬ to yawˇ hkanˍ suh leh, yawˇ ve G'uiˬsha awˬ pon k'oˆ ve chi Muslim hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Yawˇ awˬ to hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te g'a ve, nyi ma hk'aw cawˬ teˇ maˇ heˆ, awˬ to pui kaꞈ te g'a ve, zeal k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e le, awˬ to pui awˬ hk'aw lo kaꞈ tu te ve oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Meuꞈ ve k'oˆ ve, meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ Socrates k'oˆ ve, Heˍlaˍsaˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ geh lo ngaˬ cuˇ yiˍ ciˉ maˍ laˆ k'oˆ ve, k'o shawˉ pawˍ laꞈ k'oˆ ve, shawˉ pawˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ iˉ kaˆ hk'aw shiˍ k'ai ve, iˉ kaˆ hk'aw shiˍ k'ai leh, iˉ kaˆ nyi ma k'a peu pui hk'e gaˬ ve htaˇ, oˉ k'oˍ te leh iˉ kaˆ hk'aw hk'e te caꞈ tuˬ piˇ ve, g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ ve, hpeˆ dawˇ maˇ g'a yuˬ tiˍ laˇ jaˇ ve pa taw, teˇ caꞈ caꞈ gaˬ leh hpehˇ piˇ htaˇ tuˇ pawˆ teˇ hpu te tawˆ la leh shaˉ zuhˆ g'awˬ ve ceˇ. Htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ iˉ kaˆ caꞈ tuˬ laˇ ve shaˍ law nawˬ mehˆ k'oˆ ve, iˉ kaˆ hk'aw chehˇ htaˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le, nawˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Iˉ kaˆ hk'aw chehˇ htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ, ngaˬ shaˉ g'awˬ g'a tuˬ ve ceh tiˉ loˍ ve mawˇ ceh. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ k'o cuˇ yiˍ teˇ cehˬ tiˉ loˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh oˇ hkeuꞈ tcuhˉ ca k'o lehˬ, g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma teˇ cehˬ tiˉ loˍ ve, oˇ teˇ maˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve aˬ maˇ g'a maˇ cuˇ te ve nyi ma, meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma k'oˆ lo naˉ ne le, burning desire teˇ hk'ehꞈ ceh maˇ heˆ leh, zeal k'oˆ ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve nyi ma chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law ve yoˬ. Nyi ma hk'aw cawˬ ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ lo goˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'a shuˍ ngaˬ ve nyi ma nawˬ htaꞈ shiˉ jaˇ ve yoˬ. Maˇ cawˬ ha k'o maˇ hpehꞈ-o, maˇ g'a dawˬ ha k'o maˇ hpehꞈ-o. Nawˬ aꞈ loˍ jaˇ-oˬ ve yoˬ, nawˬ aꞈ meuꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ, shiˉ jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e ve nyi ma te leh ca-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve shiˉ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ teˇ maˬ tiˉ ve chi ve nyi ma chi teˇ ceuˬ cawˬ leh te laˇ k'o, daꞈ jaˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn a cuˇ leh shawˉ naꞈ g'a piˇ laˇ gaˇ ve awˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh neˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ paˇ lo nawˬ hui jiˆ laˬ k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui ngaˬ hui awˬ paˇ lo jiˆ laˬ tuˬ ve, G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ tuˬ ve awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Ngaˬ nawˬ aꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ nawˬ aꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ leh awˬ yaˇ miˇ haˉ nawˬ haꞈ hkawˇ ceh nyi ma hk'aw haꞈ leh, haꞈ hkawˇ maˇ ca yaw-e leh teˇ hkui teˇ hkui maˇ k'ai k'o hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Laˇ hoˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, hpuiˇ ma yehˬ maˇ haˆ k'o, hpuiˇ ma mehˍ maˇ haˆ k'o hpuiˇ paˍ yehˬ maˇ taˆ k'oˆ ve k'oˆ ve naˉ. Oˇ gaˇ ve oˇ hpuiˇ ma k'o awˬ cawˬ ve pa taw, yawˇ awˬ paˍ chi yawˇ geh k'ai ve hk'e, nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve k'o yawˇ ve hk'e lo nawˬ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ k'ai leh, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ haꞈ ve yawˇ shiˍ-oˬ. Nawˬ haꞈ ve yawˇ htaꞈ maˇ hpeuꞈ maw piˇ k'o hk'aˬ hk'e te yawˇ paˇ ca gaˬ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha aˬ meuꞈ aˬ shehˉ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha paˇ awˬ g'a k'ai ve yehˬ, g'a k'oˆ piˇ ve yehˬ, G'uiˬsha g'a hto piˇ ve yehˬ, G'uiˬsha neˇ daꞈ tuˬ g'a te ve yehˬ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh meuˆ daꞈ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yehˬ. Oˇ hk'e k'o nawˬ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ, G'uiˬsha kaˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ nawˬ kaˇ ve awˬ paˇ neˇ gaˬ htaˇ, awˬ paˇ neˇ maˇ k'ai k'o maˇ hpehꞈ. Pa taw awˬ paˇ neˇ k'ai tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha paˇ neˇ-oˬ ngaˬ hui k'ai htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ ngaˬ hui kaˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve Moˉseˍ hk'e ve, Eˇliˇyaꞈ hk'e, Eˇliˇshehˇ hk'e ve, Peˍtruˆ hk'e teˇ hpaˍ, G'uiˬsha paˇ neˇ-oˬ chehˇ ve pa taw leh yawˇ hui k'oˆ ve hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ leh hk'a peu-eˬ te piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ bon lawˬ hkawˇ g'a ve k'oˆ lo naˉ, ngaˬ hui bon lawˬ ve biˇ la ve k'oˆ ve chi, nawˬ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh bon lawˬ ve k'o hk'aˬ hk'e te biˇ la-oˬ. Oˇ, G'uiˬsha ve awˬ paˇ lo jiˆ loꞈ-e leh G'uiˬsha lo, nawˬ awˬ lawn kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha awˬ lawn kaꞈ nawˬ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ bon lawˬ hkawˇ biˇ la ve chi, a shu htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi k'o g'a mawˬ ve pa taw bon lawˬ hkawˇ biˇ gaˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh ve awˬ bon a heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha meuꞈ ve shiˉ ve cawˬ k'o, G'uiˬsha paˇ neˇ awˬ k'ai. Chi awˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha paˇ neˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ loˍ ve teˇ hpaˍ biˇ la ve yoˬ k'oˆ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ awˬ lawn k'o yawˇ hui g'a caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve chaw k'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca ve awˬ leh meuˇ k'o hteˇ ve cawˇ ve awˬ bon yawˇ hui g'a ve. Haꞈ ve htaꞈ meuꞈ ve chaw k'o, haꞈ ve chaw geh k'ai leh haꞈ hkawˇ ca yaw ve pa taw awˬ leh meuˇ k'o yawˇ haꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha paˇ neˇ lo k'ai leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te ve awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ neˇ k'ai htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon biˇ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 42 awˬ tawehˉ 1 awˬ hk'aw lo, hkuiˉ zuhˬ lehˬ gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˇ law ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ dawˬ htaꞈ meuꞈ jaˇ shiˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ leh shiˉ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh k'awꞈ k'ai ve chaw yoˬ law k'o, Daˍviˆ hk'e k'o awˬ hk'aw leh, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ k'oˆ ve chaw chi, yawˬ haˉ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve, yehˬ k'a hk'oˆ kaꞈ shu maˇ shawˍ leh, shu maˇ yehˇ leh shu shawˍ baˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha geh meuꞈ ve shiˉ ve cawˬ leh G'uiˬsha paˇ lo tiˉ k'ai ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve. Yawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha paˇ neˇ awˬ k'ai tuˬ, G'uiˬsha geh ca tuˬ loˍ ve. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh k'ai leh G'uiˬsha geh ca k'o ngaˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ cawˇ ve taw, Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-o. Oˇ hk'e te k'o yawˇ nawˬ hui htaꞈ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha paˇ neˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, caˉ daꞈ leh k'o ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ aˬ miˍ ciˆ ve hk'e le, nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ peu-eˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ leh tsuhˇ-ehˍ meuˇ-ehˍ naˉ, Laˇ hoꞈ Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o tsuhˇ-ehˍ meuˇ-ehˍ k'ai k'o, peu-eˬ yawˇ ve hkawˇ g'a kaˇ htaˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ leh, nyi ma hk'aw tsuhˇ-ehˍ meuˇ-ehˍ hpehꞈ la k'o mehˆ g'uiˬ g'aꞈ tawˆ la ve le, tawˇ yaw kaꞈ hawˍ kaˆ muiˬ tawˆ-e ve chi hk'e hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ 1 ka naˉ 10, 11 awˬ hk'aw lo Haˍnaˆ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ peu-eˬ nyi ma hk'aw tsuhˇ-ehˍ meuˇ-ehˍ k'ai ve pa taw leh, mehˆ g'uiˬ g'aꞈ yaꞈ la leh awˬ hkawˇ kaꞈ maˇ tawˆ g'a-o leh hawˍ kaˆ muiˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na yaˇ paˍ Saˍmuˍeˍlaˆ htaꞈ g'a ve teˇ maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve nyi ma hk'aw tsuhˇ-ehˍ meuˇ-ehˍ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ le. Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, desire k'oˆ ve hpehꞈ gaˇ jaˇ ve teˇ maˬ ceh mehˆ, awˬ to pui kaꞈ tu te ve k'oˆ ve, awˬ to pui kaꞈ tu te ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te gaˇ jaˇ ve pa taw, teˇ hkui teˇ yanˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ teh taˉ leh yawˇ ve kanˇ paˆ yawˇ ve hpu shi htaꞈ teh leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh te ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ hoˉ awˬ na hpehꞈ la ve G'uiˬsha leh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh, tawˍ daꞈ leh G'uiˬsha tcuh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Pawˇluꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:8 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, peuˬ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ peuˬ taˆ hkanˍ yaꞈ aˬ maiˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ ve ceˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ baˬ ve awˬ ceuˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve, yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ, liꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bvuhꞈ piˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ g'aw chehˇ ve liꞈ hpu hpehꞈ la ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha awˬ pon te gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve, nyi ma hk'aw te gaˇ jaˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ k'o, awˬ to pui g'a te tawˆ la ve k'oˆ yaꞈ. Nyi ma hk'aw te gaˇ jaˇ, a loˬ ngaˬ kaꞈ te gaˇ jaˇ ve, a loˬ ngaˬ kaꞈ te gaˇ jaˇ ve. Chi awˬ nawˬ mawꞈ k'aw ceh leh nawˬ wish te ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ k'oˆ ve hk'e ceh ve hpehꞈ la maˇ g'a. Nyi ma hk'aw te gaˇ jaˇ ve yoˬ laˇ. Te gaˇ jaˇ k'o te, zeal k'oˆ ve te, te tawˆ la, te k'o awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ, biˇ la piˇ-oˆ, daꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ leh meuˇ k'aw meuˇ ceh yaw ve wish k'oˆ ve teˇ maˬ aꞈ kehˉ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ hkanˍ caˇ ve, nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ ve desire, aˬ miˍ toꞈ aˬ miˍ chiˆ ve hk'e le hpehꞈ ve, iˉ kaˆ beuˬ tawˆ la ve hk'e le ve, burning desire aˬ miˍ toꞈ tawˆ la ve hk'e le ve, maˇ poˆ tawˆ la k'o maˇ chehˇ g'a ve aꞈ te leh, zeal tehꞈ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na awˬ to pui kaꞈ tu te a laˇ ve awˬ hk'aw hk'a gaˬ ngaˬ hui hpehꞈ la k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ to pui kaꞈ tu tawˆ la leh te a laˇ gaˬ k'o, oˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te a laˇ ve pa taw, uiˍ ve anˇ tuˬ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve pa taw, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma ceh k'oˆ ve, meuꞈ a laˇ k'oˆ leh maˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ, shiˉ a laˇ k'oˆ leh maˇ mawˬ maˇ cuˇ g'aꞈ hpfuhˆ ve yoˬ ve awˬ le, maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ve law. Hk'o G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ nyi ma oˇ hk'e le ve cawˬ tuˬ loˍ ve, chi pa taw awˬ to hk'a peu-eˬ, nyi ma hk'a peu-eˬ, co ha hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve chi k'oˆ deˇ ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ ve aꞈ k'oˆ ve, oˇ ve hk'a gaˬ laˬ-oꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ. Chi pa taw oˇ hk'e te taˉ ve Moˉseˍ, Haˍnaˆ, Daˍviˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, nyi ma, co ha, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw meuꞈ ve shiˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, aˉ yaˇ meuꞈ ve, hpu shi shiˉ ve, laiˉ ceuˬ ve heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te gaˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ gaˇ ve leh G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a gaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ meuꞈ ve shiˉ ve, shiˉ ve le, tsuhˇ meuˇ-ehˍ te leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ bon lawˬ ve leh awˬ hk'aw leh, nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e awˬ to kaꞈ tu te htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui chi hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma cawˬ leh awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ awˬ g'aˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve kaꞈ, nawˬ ve awˬ bon tiˉ yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ lo nawˇ la peuˬ. Nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, mawꞈ k'aw meuˇ ceh maˇ heˆ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ hpehꞈ leh, awˬ htaꞈ hpawˇ hk'a gaˬ te tawˆ la ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˍ peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'o, mawꞈ k'aw meuˇ ceh ve chaw taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, nyi ma awˬ hk'aw ceh cawˬ ve taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'o, mawꞈ k'aw meuˇ yaw ve nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ leh awˬ to pui kaꞈ tu te tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ neˇ daꞈ ve, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai caˇ htaˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw htaꞈ k'o ha k'aˉ leh gu na laˇ, dawˇ haˍ ve chaw k'o dawˇ sha tcuh laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ k'o chaw mawˇ loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi kaꞈ yuˇ loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu kawˍ laˇ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a tcuh laˇ sheˍ. Teˇ geh kanˉ g'a te ve, teˇ geh teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve chaw cawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh shu awˬ pon dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ laˇ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˉ cawˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ dawˇ puiˉ ve nyi ma htuˇ shiˍ htaˇ loˍ ve, chi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ po bawˬ uiˍ ve. maˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ maˇ te sheˍ cawˬ law dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ peuˬ ve cawˇ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ peuˬ ve cawˇ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ hk'e hpehꞈ piˇ, nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ dawˇ puiˉ ve k'o, nawˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve chi teˇ ceuˬ leh nawˬ pon bon uiˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve htaꞈ ceh nyi hk'aˇ htaˇ suh sheˍ, maˇ te sheˍ cawˬ law dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ peuˬ ve cawˇ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ peuˬ ve cawˇ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha a loˍ hk'e hpehꞈ piˇ, nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Maˇ te ceh htaˇ nawˬ peuˬ ve nyi ma loˍ ve, chi teˇ ceuˬ leh ngaˬ pon bon uiˍ ve, nawˬ peuˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ g'a ve, maˇ te sheˍ cawˬ law dawˇ nyi. Nawˬ ve nyi ma hk'aw shiˍ peuˬ ve cawˇ piˇ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ shiˍ peuˬ ve cawˇ piˇ. Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ.